Ayo at least gue bawa motor nggak pernah nyalip dari kiri terus nggak ngegas. At least kalau misalnya nunjukin arah nggak di belakang. Gue nggak tahu lagi. Ayo at least bentar dulu. At least gue gak ragu-ragu kalau di atas motor. At least apa ya? At least walaupun gue orang Brebes tapi gue nggak pernah nyasar. Cetas. Siapa yang nyasar? Apa? At least gua nggak pernah seribet itu muari motor di jalan yang sempit gak kuat selama setengah jam. Wait a minute. Who are you? Lanjut at least nggak tahu gue belum mikir. At least gue nggak kebanyakan mikir. Lanjut at least nggak ngomong aja dong. Nggak lupa kata-katanya. At least nggak apa namanya. A few moments later. Gak ngalangin bapak-bapak habis parkir. Gue anjir. Kenapa gue terus? At least gue gak pernah tiba-tiba minta tos di tengah jalan sama kursi gue jalan. Apa itu? At least gue gak pernah ngekurusin orang sampai potbar terus gak jadi pacar kita. Bohong. Yang bener. At least gue gak pernah suka sama teman sendiri. At least gue gak fotbar sama keras tapi kayak posisi Goblok. aduh bangkit. At least gue nggak confess ke keras pas kalah Uno. Yang waras ya. At least gue nggak tiba-tiba jalan sama keras terus bensinnya habis di tengah jalan terus harus nalahin bensinnya. Nggak punya uang lagi. Meanwhile. Yang di sini nggak dengar. Udah lah bang. Duduk di tas.